Имҩаԥысыз аиԥылараҿы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит 2016 шықәсазы ишьақәырӷәӷәаз аԥҟаԥҵа инақәыршәаны академиа аусушьа. Аԥсуа фольклор аизгаразы азҵааранҵа, абазақәа рматериалқәа, Колаковски ишәҟәы «Определитель растений Абхазии», Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара захьӡу ашәҟәқәа ԥшьба ҭыжьын. Иара убас Зураб Џьапуа дырзааҭгылеит ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы аҵарауаа злахәыз аиԥыларақәа, жәларбжьаратәи афорумқәа, асимпозиумқәа. Уажәааигәа Киргизиа сыҟан, асимпозиум салахәын, адунеи зегьтәи ҵакы змаз асимпозиум, хымԥада ҳҳәынҭқарра, ҳакадемиа иахьынӡауаз идзырҳаит, идзырбеит аепос иазкыз, аепикатә традициақәа ирызкыз форум дуун даараӡа. Адунеи аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иалахәын 23 ҳәынҭқарра рҟынтәи рхаҭарнакцәа. Даараӡа иҳаракны имҩаԥысит. Убраҟа сара Кавказтәи аепос Нарҭаа рыҭҵаара иазкны ажәахә ҟасҵеит, салахәын, даара иҳаракны иманшәаланы имҩаԥысит. Зураб Џьапуа изҵаара хаданы дазааҭгылеит 2020 шықәсатәи академиа абиуџьет ашьақәгылашьа. Иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ихҭыс бзианы ишыҟалаз, академиа аҵарауаа руалафахәы иахьацырҵаз. Уи азы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Убри аан зҵаара хаданы ишықәгылоу иҳәеит Аԥсны академиа аинститутқәа рҿы аус зуа атехникатә персонал руалафахәы, иара убас аҵарауаа аҭҵаарадырратә ҩаӡаразы ирауа ауалафахәы рацҵара азҵаара. Иҟоуп абри иҵарауаам аусзуҩцәа, абри атехперсонал ҳәа ҳзышьҭоу. Иаҳҳәап, уажәы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы усҟаҩык ыҟаӡам уи акатегориа иаҵанакуа аҵарауаа, аха егьырҭ ҳаинститутқәа рҿы ИПИТУ ҳҳәарыма, егьи аботаникатә институт аҿоума, егьи аекологиа институт аҿоума, ақыҭанхамҩа институт аҿоума, урҭ рацәаҩуп даараӡа. Ахьчаҩцәа еиуеиԥшым аусуцәа зҳәаз еиԥш, даарыда анаука ҟалашьа амаӡам. Убарҭ руалафахәы даара илаҟәны иҟоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳтәылазы аҵакы шдуу, уи аҿар радыԥхьалара шаҭаху. Иахьа ҳаекономика аргылараҿы, афинанстә зҵаарақәа рҿы академиа иҵегь еиҳаны аҽалархәны аус ауртә еиԥш иҟаҳҵароуп. Иара ҳҵарауаагьы иадгылан иҳацныҟәартә еиԥш абри аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахь шәарҭ арҭ азҵаарақәа шәызлацәажәо ртәы, хымԥада, усҟан аамҭазыҳәан иҳалшаз ауп, аҳәынҭқарра есышықәса иаҳа-иаҳа алҵшәақәа иара абиуџьет аганахьалагьы иаиоуа иҟамлар усҟан иҳәынҭқарра ахацәа. Убри азыҳәан арҭ азҵаарақәа иаҳрыхәаԥшып, иахьынӡалшо, атехникатә персоналума, аҭҵааратә степеньгьы, абарҭгьы уаҩҵас ишахәҭоу алахәшьа рырҭан, ҳазныҟәартә иҟаҳҵап. Нас ари ҳаинститут Буӡера иҟоу уаҩҵас ахархәара иоуроуп. Уи Урыстәылеи ҳареи ҳабжьараан имҩаԥысуа ахҭысқәа рҿы, аицәажәарақәа рҿы дара злахәуи ҳара иаҳҭахуи зны-зынла инеиқәымшәо. Хымԥада, абраҟа уаҩҵас ахылаԥшра аҭан, аус ауртә еиԥш аҳәынҭқарра азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан абри азҵаарақәа мҩаԥгатәуп. Ирылацәажәан иара убас академиа аусура арманшәалара иазку азҵаарақәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.